Collectanea adagiorum. Quidquid in buccam vel linguam venerit. Quidquid in buccam venerit. Quoties libere quospiam actuto loqui significamus, in circumspecte et quidquid forte fortuna in animum inciderit. Quemadmodum apud fidos amiculos facere solemus, apud quos impune quidvis nugamur atque futimus. Marcus Tullius ad Atticum, libro 14. Aut si nihil erit, quod in buccam venerit scribes. Idem libro 12. Quid cum coram sumus et garrimus quidquid in buccam venit? Recte torquebitur et in eos qui temere atque inconsiderate loquuntur, perinde quasi sermo illis non in pectore nascatur, sed in faucibus. Quidquid in linguam venerit. Huic plane Germanum est illud quod usurpat Lucianus in libello de ratione conscribendi historiam. Epinuntes decae anaplattontes huoticen epacae riman glottan phasin elthei, id est comminiscentes affingentesque quidquid verbi temere in linguam, ut aiunt, venerit. Plato dictum hoc libro De re publica 8 citat ex Aeschulo tragico poeta. Usurpavit et Athenaeus libro Deipnosophistarum 5. Katagarton eponta poieten, huoticen epacae riman glottan elthei, id est iuxta poetam, qui dixit quidquid temere in linguam venerit. Hoc velut interpretans Isocrates in oratione Panathenaeca: Homoiosanenae doxai mi tois eke kai phortikos kai kuden huotian hupelthei legusi. Id est similis videbor iis qui temere et arroganter ac futiliter quidquid in mentem venerit loquuntur.